Avei mburuvichakuéra peiméva ko'ápe, tekombo'e rehegua, supervisor, avei peiméva hína ambue tavapegua, umi ápe ñande apytépe Borja ha avei San Salvador-gua, ápe mokõivéva kuñakarai Antonia ha María Concepción, opavavetépe. Ha ápe oĩva mbo'ehára pyahukuéra, mbo'ekuaahára, temimbo'e memohu'ã mbo'esyry kuaaypy, kuñakarai karaikuéra, ápe chendive oúva hína tembikuaajára María Antonia Rojas, Ateneo motenondehára Ka'asapápe, avei che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez, omotenondéva Ateneo rembiapo ko Tavusu Saldívar-pe, ha ogajára ha'éva hína tembikuaajára Castorina González de Beca. Che ambopavavetépe ambojo'a pe maitei ha ápe jarekóma ñane irũnguéra, ahecha opavavete apukavy, oñeñandu porã hikuái. Ajeurese chupekuéra g̃uarã ko'ág̃a peteĩ jepopete hatã porã. Ápe oñemo'ãre oñemoarandu ha chembovy'a, chemo che resarái hína pa'i Freddy Jiménez-gui avei ha ha'esénte peẽme chembovy'a, avy'a ohechávo je'i ohasávo pende rogaygua, pe pene pehẽngue, pende ru, pende sy, oĩ omendáva, oĩ peteĩ iñemoñare ome'ẽva chupe kuatia'atã, umíva ñanembopy'arory ha jahecha mba'éichapa upekuévo ahendu che peteĩteĩva he'íva aguyje, aguyje he'i isýpe, aguyje he'i imembýpe, aguyje he'i iménape térã hembirekópe, ha péva peteĩ ñe'ẽ neporãmba jepéva, pe aguyje, jajejapova'erã opa ára jaaguyjeme'ẽ'arã. Ha Ñaime ko'ápe jepiveguáicha, chéngo che py'arory avy'aiterei ko mba'e guasuete, ko'ápe táva Iturbe omotenondehára karai guasu Darío omog̃uahẽre chéve pe jehechakuaa ha ha'e peẽme añongatutahápe tenda iporãvéva che rógape, ikatu hag̃uáicha opavave og̃uahẽvape ohecha ohecha ha omomba'eguasu avei pe ápe oñeme'ẽva chéve. Aguyje jo'ajo'a nde ingeniero ha táva Iturbe-pe avei. Ha jepiveguáicha che aime jave peichagua atýpe niko amombe'u jepi opavavévape, ápe jahecha mbo'ehára, jahecha profesor, profesora, mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada, ha temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kua ypy curso básico. Ha ñamañávo péicha ojuehe vaicha ápente ñaimeha hína, térã ápente oĩha tapicha oñemoarandúva guaraníme. Ha che amombe'u opavavévape péa kua ko mba'e koichagua aty ojehu heta hendápe. Sa táva, he'ise cien distritos, cien ciudades Ateneo omba'apoha. Are guivéma, ápe pehendu haguéicha 1995 pe oñepyrũ, ha ndosói, ohóvo heseve. Ary ohasa, oĩ tapicha ogueraha pe kuatia, ha peichahápe péa rehe ae, péa rupive ombo'éva heta mitã mitãrusu kakuaávape. Péa pe mba'e iporãvéva, ha pe mbo'eharakuéra oguapýva ko'ápe, ha'ekuéra 2019-pe oĩ hikuái peteĩ aty tuichavévape, 750 mbo'eharakuéra oĩ penendive, 750. Ha jaipapapaitétaramo Ateneo-gui osẽva, pe Ateneo oñepyrũ haguégui hembiapo 1988-pe, ha ko'ág̃a pe penendive, pende reheve, 26.500 rasami oĩ ñane retãme ohupytýva pe mbo'ehára oikóva ichuguikuéra. Ha pehecha ko'ápe tenonde oguapýva avei, hi'aremivéma, irundy arýma oho heseve Ateneo-pe, ha'ekuéra mbo'ekuaahára, ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape. Poapy sy, 8000 peẽ peime Paraguái tuichakue javeve. Ha umi omohu'ã mbo'esyry kua ypy, ha pe ha'ekuéra ko ary, ko 2019 omohu'ãva oĩ mbohapy sy, 3000. Ha umi ajeipapapaitétaramo, Ateneo oñepyrũ hague hembiapo ko'ág̃a peve, 100.000 rasami oĩva oguerekóva pe kuatia'atã. Che amombe'use peẽme peteĩ mba'e ko ary kóvape jahechakuaáva Ministerio de Educación y Ciencia omomba'eguasúva ko 2019-pe. Agradece ko'ápe mbo'ehára pyahukuérape, mbo'ekuaahára ha hemimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy. Pe kuatia peguerekóvango ñamaña péicha ha jahecha kuatia. Ág̃a peha'esénte ha peẽme ipype umi kuatiápe oguerekóva ñongatúpe ñane retã ha ñane ñe'ẽ rembiasakue. He'i Ministerio de Educación y Ciencia ogueromandu'ávo Juan Pío Prieto, upéi he'i Heroínas de Piribebuy, Niños Mártires de Costa Ñu ha karai Joel Filártiga rehe oikuaa ha mandu'a. Pe ñepyrũrãme oĩva heta oĩ ko'ápe ñande apytépe térã ambue hendápe térã ñane retã tuichakue javeve sapy'ánte he'íva, Chéngo chemboriahu, pynandymi aiko, che okaraygua, mombyry aiko, ha upévare ndikatumo'ãi che tenonde. Che ikatuha peve jaháta, ha ndapeichai'arã. Ha péape Juan Pío Prieto ohechauka opavavévape. Ha'e heñoiva'ekue Pilar-pe. Itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme, ha'e oñe'ẽ guaraníme. Juan Pío Prieto oñeñongatu pe kuatia peẽ peguerekóvape. Ha'e imitãramo, oho oñorairõ Acosta Ñúme. Acosta Ñúme ha ohecha mba'éichapa umi mitãmimi javegua ojejapi, oñeñakã'o, ha mba'éichapa pe Acosta Ñu ojehapy hesevekuéra. Ha'e pe peguare. Ha noñeme'ẽi okaraygua mboriahu oho Paraguaýpe oñemoarandu oike Escuela de Derecho ko'ág̃a hérava Facultad de Derecho y Ciencias Sociales ha oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha upe rire oiko chugui Facultad de Derecho y Ciencias Sociales motenondehára, decano. Upéva peteĩ techapyrãnte, opavave ikatuha ñeg̃uahẽ pe tenda ijyvatevehápe jaipotáma guive. Ikatu ja'e che chemboriahu, térã che pynandi, térã che okarayguami, umíva ndaha'éi mba'eve jaipota jave peteĩ mba'e, ha jahupytyséramo jahupytykuaa. Mokõiháme che amotenonde pe he'íva heroína de Piribebuy, kuña Piribebuy ipy'aguasúva. Oime oime katuete pende apytépe heta ndoikuaa porãiva. Ha upéva amombe'u'imíta peẽme. Heta jey oñembohasánteva ha pya'e pya'énte aĩ ñande jahasa va'erã, ñamaña vai vaimi ha jaháma, ha ndajaikuaa porãi peichahápe pe ñande rapo, pe mávapa ñande. Pe 10 de agosto de 1869, 150 años ojapo, namombyrýi ko'águi ñane retã mbytetépe oĩ hína Campamento Cerro León, Piraju ha Paraguari rembe'ýre. Ha pépe oĩ kuri pe 10 de agosto Francisco Solano López ha ñorairõharakuéra. Ha pépe osẽ ha'e ohóta hína yvate gotyo, ha pépe oĩ peteĩ yvyty, peteĩ cerro, péva ohasávo ohenonde'a chupe peteĩ mitãrusu, peteĩ kuimba'e ipyapýva, imbaretéva, avave naimandu'áiva hese. Pedro Pablo Caballero héra ha'e. Ha'e Piribebuy ruvicha, jefe de plaza de Piribebuy. Ha ohuvaitĩ Francisco Solano López-pe ha he'i chupe, Nde che ruvicha, ekiántena nde, ereho ambue tape rupi, ha che ajokóta umi brasileño-kuérape. Péva ojapo hag̃ua peteĩ tapicha ohayhúma arã huvichápe. Ha péva ojapo Pedro Pablo Caballero López rehehápe ha López ojei tapégui ha oho ambue tape rupi. Upéva pe tapégui osẽ ha ambue tape rehe oho. El 11 de agosto iko'ẽ Piribebuy oñemongarapaite omongaраpaite chupekuéra brasileño. El 12 voi porã oñepyrũ pe ñorairõ. 16.000 brasileños omongora Piribebuy, 1600 paraguayos oĩ upépe. Mitã, mitãrusu, kuña, kuimba'e, itujáva ig̃uaig̃uíva 1600. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojukapáma ñane retãyguápe. Oiko peteĩ pytu'u, oñembojoapyjey, ojepytu'ujey ha pe oikejeýtava oñorairõme hikuái, ápe ñane retã, ñane retãygua peteĩ ha'éva Pedro Pablo Caballero ra'y, peteĩ capitán Solalinde héra joapy. Ohecha amoite henonde oĩ brasileño-kuéra ruvicha peteĩ kavaju ári, ha péva pe karai héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo ohenói peteĩ mitãrusu. Ohenóipa pe mitãme inglés-pe, ohenóipa pe mitãme francés-pe, ohenóipa pe mitãme portugués-pe, Ohenóipa umi mitãme castellano-pe? Nahániri. Ohenói umi mitãme guaraníme. Ha pe mitã oñemboja papo ary 15 años rasami oreko. Héra Gervasio León. Ha he'i chupe, Gervasio, rehechápa amo kavaju ári oĩva? Ahecha, he'i, ejapi ha ejuka ñandéve. Oñeno pe mitã oha'ã ha ojapi ha ojuka João Mena Barreto-pe, brasileño-kuéra ruvicha upe ñorairõme. Péva ojehúvo og̃uahẽ el Conde Deu apysápe, péva ha'e pe omoakãva Triple Alianza brasileño. Ha ombopochyeterei chupe, nimbora'e pe João Mena Barreto imborayhujára. Ja'e porãtaramo kuimba'e ojohayhúva hapicha kuimba'éndi. Péva João Mena Barreto ojuka va'ekue Gervasio León ha pe pe Conde Deu osẽ he'i, Tapeho pejukapa che pirivevýipe oĩva ha pehapy ñandéve pirivevýi. Ha ou hikuái ha ojukapaite kuimba'ekuérape. Ha oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, ha pépe oĩ ñane ñane retãygua ha brasileño avei. Oike upépe, ojapi chupekuéra, oñakã'o, amo ipapa ipahápe ohapy pe tasyo. Oĩ heta tapicha upe imandu'a va'ekue ha he'íva, Ndahi'aréi peẽngo oñehetũ gueteri pe ñande rapicha omanóva pire kaigue, opyta gueteri upépe. Ndahi'aréi peve. Omanovaite ha pépe osẽ, osẽ Safo je'e, cien kuña, kuña Paraguái, kuña oñe'ẽva guaraníme, noñe'ẽiva inglés-pe, noñe'ẽiva portugués-pe, noñe'ẽkuaáiva castellano-pe, guaraníme oñe'ẽva, umi kuña ita ipópe, ytaku ipópe, yvyra ipópe, liméta jekakue ipópe, osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ha ndaipóri va'ekue aichejáranga umi kuña umíandi. Sapy'aitérõ g̃uarã hemete ojejukapa. Ha mba'e oiko umi hembýva umi kuña rehe umi brasilero oñembohory. Umi brasileño orairõ umi kuñáme. Ha ndaje ohasa ohasávo umi ára umi kuña ohechakuaa hyeguasu hague. Ha pépe umi kuña ojapo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári. Ha péva rehe imandu'a Francisco el Papa he'ívo, La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Mba'e ojapo umi kuña ojuka hetepýpe pe mitã ani hag̃ua osẽ hyepýgui peteĩ brasileño ñemoñare. Péva ha'e pe kuña pyapy, péva ha'e pe kuña Paraguái, ha pe peẽ peiméva pende sy, ha peẽ peguapýva ko'ápe mbo'ehára pyahukuéra, ha peẽ pemohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, peẽ kuña peiméva ko'ápe umíva ñemoñare, ha umíva rembiasakue oñeñongatu pe kuatia peguerahávape. Pépe pe ñorairõme oñeñe'ẽkuri guaraníme, ha umíva rembiasakue oĩ pe kuatiápe. Ipahaitépe, opaitéma mba'e ojereru Pedro Pablo Caballero hembireko heñemoñarépe. Pedro Pablo Caballero rovake umi brasileño orairõ hembirekópe. Ha upéi sapy'amírõ g̃uarã oipokua ha oipykua irundy kavaju. Ha oku'évo umi kavaju omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha omano Pedro Pablo Caballero ha ñande ndajaikuaái. Ha péva jaipota mbo'ehára peikuaa pe kuatia peguerahávape oĩha pe apykarai rekove rembiasakue ha pépe oĩ pe guarani ñe'ẽ peguejepuru va'ekue. Ohasa irundy ára, cuatro días, al 16 de agosto de 1869 Acosta Ñúme, 20.000 brasileños, 20.000 ojeity irundy su 4.000 mitã'i ári. Jepe ojehuhaguéicha pyre'ỹipe ojehujey ojejapi, oñeñakã'o. Umi mitã ndaje hasẽ soro, osapukái guaraníme, ndosapukáivo castellano-pe, ndosapukáivo inglés-pe. Ojerure pytyvõ guaraníme, ojerure ani hag̃ua avave ojahéi hesekuéra. Ha ndaipóri aichejára ko mitã'ikuérandi, oñeñakã'o ojehasa hi'arikuéra kavaju ári. Isykuéra ndaje oĩ péicha ka'aguymimíme. Ha hasẽ hikuái avei, hasẽ guaraníme umi kuña. Ndikatúi osẽ ko'ápe oikuaágui ha'ekuéra avei ojejukataha. Ha péicha ka'arupytũvo omyendy tata ha ojehapy Acosta Ñu. Mbohapy su, 3000 mitã'i omano upépe. 3000 mitã'i omano. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, niños de Acosta Ñu. Ha Posa oho López rapykuéri. umi mitã pépe omano va'ekue, umi mitã oñe'ẽva guaraníme, umi rembiasakue oñeñongatu pe kuatiápe mbo'eharakuéra. Aníke penderesarái pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, umi pytaguakuéra, argentino, brasileño ha uruguayo he'íma va'ekue voi, ñande jajukaséramo Paraguáipe, jajuka raẽ va'erã guarani. Péa he'i va'ekue peteĩva umi apytépe Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha. Ha mba'e ojehu, opa pe ñorairõ primero de marzo 1870 ha peteĩ arapokõindy una semánante ohasa ha oñenohẽ peteĩ kuatia el ejército de ocupación Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe anire hag̃ua ojepuru guarani ñe'ẽ mbo'ehaópe, prohibido utilizar la lengua guaraní en las instituciones educativas. Una semana. Ha pe arapykuerépe ou umi ñande rapicha oho va'ekue Argentina-pe, ou ko'ápe ombo'e ha oñepyrũ oipuru guarango, guarango, guarango. Péa mba'e he'ise nde juruky'a reñe'ẽ haguére guaraníme. Mba'épa he'ise nde tavy reñe'ẽ haguére guaraníme. Ha jepe upéicha nomanói ha ág̃a peẽ peime ko'ápe ha pembojoapy pe guarani rekove. Pe arapykue jevy ou avei oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Ha guarani nomanói ha peẽ peñe'ẽ gueteri guaraníme. Ha pe arapykuéri oĩ umi ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, ha guarani nomanói ha peẽ peime gueteri ko'ápe. Péante aipota peikuaa mbo'eharakuéra ndaha'eiha vyrorei pe tape peẽ peiporavóva ko'ág̃a. Ha ápe che mbovy'a táva itúro oipe'a hague rehe okẽ guarani ñe'ẽ oñemyasãi hag̃ua, oñemombarete hag̃ua. Che nda'éi peẽme ko'ág̃a jaha ñañorairõ jey hendiekuéra ndaha'éi pearã, ndaha'éi pearã. Chénte aipota jaikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande sy, mávapa ñande ru, mávapa umi mitã ko'ápe okakuaáva. Ha heko añetetéva guarani ñe'ẽme. Heta vy'apavẽ mbo'ehára pyahukuérape, mbo'ekuaahára, temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy pende rogayguápe. Aipotánte ko'ẽramo pyhare pe Tupã ra'y heñói jeývo ñande apytépe, taheñói jey mborayhu, taheñói vy'apavẽ, taheñói vy'apa py'aguapy. Taheñói tesãi ñande apytépe ha taheñói tekokatu opavavévape g̃uarã. Heta vy'apavẽme opavavetépe ha aguyjevetépe umi che renduaguérape.